Bir şey yemeyen. Bu bana salat. Kolum. Bu nasıl sinni bağın? Kus me praegu olema? Kelle juures? Mis me teeme praegu? Kus lasteaias sa käid? Kus lasteaias sa käid? Kus lasteaias sa käid? Mis su rühm on? Kes su parim sõber on? Kes veel su sõbrad on? Kes emme on ka su sõber? Kes veel? Aga Rikko ka on su sõber. Rikko? Rikko? Viies juuli. Kui sa suureks kasvad, siis mis tööd sa tegema hakkad? Koppa juhiks hakkad. Kas sa võtad endale naise ka? Ei võta. Miks? Ant üks. Kui me jookse võttu koppa juurde, siis ma pean sahtleid võtma lahti. Kui sa suureks kasvad, kas siis sul lapsed ka on? Ei. Miks? Ma pole lapsi vaja. Koppa peale ei ole. Aga kui sa suurena oma koju lähed, kas siis sul on lapsed ja naine ka? Ei. Naine ei ole ainult lapsed. Kas poisid või tüdrukad või? Mida? Mitu last sul on? Neli. Neli? Kas poisid või tüdrukad? Mis nende nimed on? Lasmus, Alt, Soone. Üks veel. Lasmus. Kas siis, mis auto sul ostad, kui sa suureks kasvad? Ei, koppa! Aga auto peaks ka olema ju, millega sa tööle sõidad? Koppaga. Koppaga sõidad tööle. Mis värvi maja sa ostad endale, mis sa suureks kasvad? Minu maja on siin samas lähedad natuke kaugemalt. Palun tahanu! Mis sa veel suurena tegema hakkad? Mille? Mis sa veel suurena tegema hakkad? Elu tulestikku tegema. Hakkad? Jaa. Pau! Siis tuleb elu tulest. Mis sul lemmik laul on? Smilers. Smilers? Jaa. Mojito või? Jaa. Kuidas see laul käib? Ma ei tea. Sõnu. Mis aasta praegu on? Mis täna on? Täna on 29. märts 2014. Oliver on 3-aastane. Minu sünnipäev. Ja me saadab selle video sinu maili aadressi peale. Ja siis, kui sina suureks saad, kui sina saad 18, siis sinu sünnipäeval emme ütleb sulle selle maili aadressi parooli. Ja siis emme on sinna hästi palju kirju sulle saatnud ja pilte ja videosi. Ja siis, kui sina suur oled, siis sa saad neid kõiki videosi ja pilte ja kirju lugeda ja vaadata. Siis sa näed, milline sa väiksena olid. Kui sa suureks kasvad, siis sa väga hästi ei mäleta enam. Ütle tšau, Oliver. Tšau, Oliver. Äältä ei tule.